betur í kvöld. Hér eru Grindvíkingar að sækja í fyrirháleik, hætta upp við mark Blika en ekkert varð úr. Og þá komið að Blikunum. Og hér Gunnlaugur Einarsson á fullri ferð. Og síðan Arnar Grétarsson með skot en hátt yfir. Og þetta voru helstu færi fyrirháleik sem að var vægasagt mjög daufur. En þá í seinni hálfleik, Blikar hér með hotspinnu og Albert Sævarsson markvörður Grindvíkinga missir boltan frá sér og Gunnar B. Ólafsson í góðu færi en hitti boltan illa. Og áfram heldur sóknin og Albert kýlir boltan frá og hættan ekki liðin. Gunnlaugur í harðri baráttu hér en Sveinn Guðjónsson, varnarmaður Grindvíkinga kemst þarna fyrir sendinguna og hættan líður hjá. En sjáum hér aftur, Albert nær ekki að grípa boltan. Og það Gunnar B. Ólafsson sem hér í dauðafæri en kiksar heldur betur og boltin fyrir hendin á honum sjálfum. En áfram sækja Blikar. Hér Kjartan Einarsson. Komin í ákjósanlegt skotfæri, lætur vaða en framhjá. Og Blikar voru nú mun skári aðilinn í þessum leik sem einkendist mjög að suðaustan strekkingnum. Hér það Guðmundur Guðmundsson komin upp í hornið með sendingu fyrir markið. Og aftur það Gunnar Bjólason sem í góðu færi en hitti boltan illa. Guðmundur Torfason skallar boltan hér niður og löng sending fram hjá Grindvíkingum. Og Páttvar Björnsson kominn í gegn og nær boltanum undan Kartaklía en setur hann fram hjá markinu. Besta færi Grindvíkinga í seinni hálfleik en þá koma Blikarnir og mjög lág á Grindvíkingum á síðustu mínútunum. Hér Gunnar. Lyfti boltanum og skot rétt framhjá. Myndaðist oft nokkur hætta við mark Grindvíkinga en þó vantaði herslumuninn upp á að Blika næðu sannkölluðum dauðafærum. Allt þar til í lokin, Kjartan Einarsson hér með sendingu og Guðmundur Guðmundsson með skot og enn Gunnar Ólafsson. Aðgangsarfi við mark Grindvíkinga, hann kom inn á sem varamaður í leikhléi og hér Arnar Grétarsson með hotspinnu og Kjartan Einarsson í dauðafæri en frábær markvarsla hjá Albert Sævarssyni.